Nithaizing caan ah Zion Tipil Khrihfabu he hmunkhat te ah Pathian thangṭhat ṭinak caan le thawngṭha bia i hrawmṭinak caan ka hmuh caah hmasabik ah Pathian min ka thangṭhat i caan ṭha a ka petu Zion Tipil Khrihfabu ṭuanvo ngeitu kan u le kan pa len dihlak cung zongah ka lung aa lawm ti kha lunglawmhnak bia vun chim hmasa ka duh. Music Sunday ah khan awdawh zerhpi ah khan caan rak thiah ka si nain tein ka dam lo caah ka rak ra kho lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah caan ṭha nan hun ka serpiak ṭhan i ramdang um fale ca, ramdang ummi ca thlacam piak ni ah caan ṭha ka hun hmuh khawh ṭhan ca hrimhrim ah hin a hleikhun in kaa lawm timi kha ka lunglawmhnak vun nolh ka duh. Cun culawng si loin hlaremh dawh a kan sakpiaktu Zion Khoya nan cungah kan i lawm. Hakha i muidawh le bawlung chuih thiam timi hi Zion lawng te nan rak si hi atu hi ka hun in hmuh hna. Nan aw zong a ṭha, nan cungah kan i lawm. Khoya hi kan biapi tuk. Kan Khrihfa upa pakhat nih a timi cu Pathian thangṭhat pumhnak ah hin khoia hi nan biapi tuk a ti. Zeicah ka ti, thawngṭha chim lai te theng ah vun thiah nan si i vun chiah nan si i nan khoia a ṭhat a si ahcun thawngṭha ngaihnak hnga ding ah kan thinlung aa kaam te. Cucaah cun khoia hi thawngṭha ngaih khawhnak ah bualkaamtu nan si a kan ti. Nan khoia a vun ṭhat bak cun thawngṭha chim hi kan uar cia sasai lomi a si hmanh ah kan thinlung aa hung i khi kan thinlung ah lawmhnak in a um i thawngṭha ngaih duhnak khi aa chep ngaingai te. Atu zong hi khoia nan hun ṭha i ka thawngṭha hi zei ngai si lo hmanh ah nu le pa thinlung aa kaam ciami kha si. Hi hmailei tu ah Pathian nih in hmang chin ko hna seh ti kha a lunglawmhnak bia vun chim pah ah vun nolh tak ka duhmi a si. Nihin ni hi ramdang um fale ca, ramdang ummi chungkhar ca, hawikom dawt ca, thlacam ni a si bantuk tein an konglam tawite chim awk cu a tampi nain a tawite ka siaherhmi an sining te vun chim ka duhmi a um. Ka hmuh ning te hmasa bik ah ka vun chim lai. Nihin ni ah kan khua caan a har, kan thlihran a chia, ram chungah rian ṭuan awk reprai hmanh kan ngei lo. Nun pawcawm khim in rian a um lo, mino tampi, nulepa tampi rian loin kan um. Khuasak tintuknak caah lungrethei in kan um, ṭamhal in kan um, ramchung ral a hung si. Cu tikah hin zeitindah khua kan sak lai kan ti lio caan ah hin a kan cawmkengtu bik le cu thilrit kan phorhmi vialte a kan chawngtu hi ramdang ummi kan fa kan nau le chungkhar an si. Cucaah cun kei cu ka ti, nihin ni kan dirhmun ah ramdang ummi fanau cu ramchung ummi rilcet pehtu an si ti. Zeicah ti cun din ei awkah ṭamhal in kan um khawh lonak hnga ding caah hechet tiah an ṭuan an kawl i thadi zaangba ngai in cuticun an ṭuan an kawl in hin ni ah an kan cawmkeng. Kannih Khrihfabu hawi hna cu nikum kha kan cheuhra cheukhat hi ting thongkhat le zakhat tluk a si. Hi chungah hin percentage in kan tuak i zakhat ah 60 leng hi ramdang ummi tangka a si kan ti ahcun kan palh lai lo. Cucu direct in cheuhra cheukhat an rak chiah ti duhnak a si lo natein chungkhar ah mah tein rian a ṭuan kho lo natein ramdang fale nih an rak kuat i cu chungin cheuhra cheukhat an hun chiah chinmi tete kha kannih cu member zahnih fai inn zahnih fai kan si tikah zei rian dah a ṭuan ti hi a tlangpin kan i hngal dih. Cu in kan thawhmi kan cheuhra cheukhat zakhat a 60 leng hi ramdang ummi fanau hna sinin kan hmuhmi a si. Cu nih cun zeitluk in dah an kan nun an kan cawm, kan thilrit an kan chawn, an kan bawmh, an kan chenh tete hi a langhnak kha a si. Cun ramdang um fale hi tangka hi tampi an hmu ko rua ti hi caan tampi ah kan ruah ṭheo tawn. Atu lio hoi hna cu keimah ka hmuhmi ah hin an nun si a vang taktak, thawhbur a tam tuk, ramtang um fanau le ca ti si, cun miharsa ah ralhrial le ralzam bawmhnak ti si, chungkhar zohkhenhnak ti si, a phun zakip in hin a zoh te an i zo phan ve lo. Sihmanhsehlaw cu lak zong ah cun kan pale cheukhat tei an rialmi ka hmuh tikah keimah zong khi ka ngaih a chia ngaingai. Mi cheukhat kan pale cu an tar cang i pension, cozah nih pension an pek cang hna, rian an ṭuan ti lo. Duh chung aa din kho ding an si nain kan ram a har tuk lio a si tikah Pension an la nain mah hlan ah aa dinmi an si nain tlawmpal te tal san ka tlai ve hnga maw ti thinlung put in pension a la cangmi zong rian an ṭuan ṭhan dih. Cun culawng si loin a ngan a dam lomi minung tampi an um i cu a dam lomi cu benefit tiah an ti cozah bawmhnak an ei. Cozah bawmhnak an ei cu cun nun paw aa cawmmi an si. Sihmanhsehlaw anmah benefit in hika zawn ah ram chungmi zeitimhen in zoh awk a ṭhat lo caah kan ṭhahnem in san kan tlai hnga maw tiah a thli tein cozah theih loin cash in rian a ṭuanmi tampi an um. Cucu cozah nih a theih sual hna si cun an benefit tiang phih khawh, bawmhnak tiang phih khawh a si i taza cuai khawh tiang khi a si. Sihmanhsehlaw ka chim duh bikmi cu cutluk in ram chung an har tuk lai fawh tiah kan zawn an kan ruah caah hin a dam lomi tlam a tling lomi a pensen cangmi hmanh nihin ni ah rian an ṭuan ṭhan dih lio caan a si. Ramchung an harsa tuk lai tiah an ruah. Cu chungah ka hawipa pakhat amah cu tlangval a si i inn hlan in amah te lawng khua a sami a si. Nihlawh tampi a hmumi a si lo. A ṭuan i a ṭuanmi chungin thawhbur a tam tikah thawh lo nih le duh lo a thaw peng khonmi hi a ngei hrimhrim lo. Cu lio ah cun ramtang um kan naupa pakhat he an i chawn. An harnak vialte a chimh dih. Ralram ah kal i hriam zeihmanh ngeih lonak kong kha a chimh. Cu in a Facebook ah a hun kau i ralhrial le ralzam in a ummi din ei awk an har ti kha a si. Cu tikah a nun a suk tuk hringhran i pekchanh awk ti le a ngeihmi hlei a um lo. Cu ah khua a ruah i Pathian sinah thlacam a nenhmi cu aw keimah hi keimah lawng khua a sami ka si. Zanlei zanriah hi dawr ah ka ei tawn i zanlei vikhat ka ei ah dollar fangkul ka dih. Sihmanhsehlaw nihin ni thawk cun Pathian sinah thlacam ka nenh bia kaa kam. Zanriah dawr ah ka ei ti lai lo i zanriah miphun le ram caah ka ul lai i ka ei tawnmi fangkul hi ei ti loin ramchung ramtang a ummi kan nau le siseh ramlak har a tuarmi hna caah zanriah ul in ka ngeihmi nih chut khat te ka pek lai tiah ti fangkul lengmang a pek i thlakhat ah dollar zaruk zeidang a pek leng ah ramchung mi ca bak ah zanriah a ul. Cu tluk tiang cun nihin ni ramdang i ummi kan fa kan nau le na hi caan tampi ah tangka an kan kuat tuk ah an fawi tuk rua tiah kan ruah sual lai. Mi cheukhat cu kan caah hin zanriah tiang an ul i thadi zaangba ngai in rian an ṭuan. Hihi kan philh lo ding a biapi tuk hringhran. Cucaah cun kan rilcet a pehtu, kan thilrit a kan chawngtu an sinak zong cu a si ti kha vun langhter ka duh. Ka tlun lai ah khan na duhmi bia rak kan cah an ka ti. Bia ka cah hna i kannih zong nih biacah ding kan in ngaih ve an ti. Cu an ka timi cu ramchung um kan nu le kan pa cheukhat le kan u kan nau cheukhat hna cu zeitik hmanh ah chawnh an hmang lo i tangka an herh caan lawng ah an kan chawnh ee an ti. Cu hmanh ah cun tangka kan hun kuat hna i mi cheukhat cu kaa lawm ti zong hi a um rih lo ee. Hite hi cu zei si zong ah Khrihfabu sin na kalnak kip ah rak kan chimpiak law kan duh ko tiah an ka ti. Cucu nihin ni ramchung i nu le pa tampi kan dirhmun a si. Nifa zanfa tu ahcun wifi kan ngah dih chawnh caan tampi um nain caan tampi ah kan chawn kho ti hna lo. Tangka kan vun chanbau deuh tikah ka fa mah zat cu kan herh tiah kan ti. Cu tikah annih nih an thinlung in an intuar vemi cu nu le pa he i pehtlaihnak ṭha te ngeih peng tu lio ahcun thawngpang i theih peng zungzal an duh. Cu ah thawngpang hmanh i theih hlan in an herhnak kong ka lei i tangka kan herhnak lawng te an hun theih tikah an thinlung a zor ngaingai, an thinlung a zur ngaingai. Cu tikah cun nu le pa tampi zong nihin ni ah sawm kan duh hna. Ramdang um kan fanau le tangka kan cah tik hna ah hin tangka hi a tlai hrimhrim lo thlanhriput in an ṭuan an kawl i tai reh bak in ramchung mi caah an nun lio a si. An kan kuatmi lila hmanh hi a herh lo ah kan sawksam lo ding a biapi tuk. Thlanhri he ṭuanmi kawlmi tangka hi a herh lo ah kan sawksam lo ding a biapi tuk. Cun tangka kan cah tik hna zong ah herh caan lawng ah chawnh si loin khan zungzal pehtlaihnak ṭha ser khawh i zuam hna usih. A hlei khun in nihin ni thla kan campiakmi hna hi a ṭha tuk. Thlacampiak zong an phu, zeicaah kan thilrit a kan chawngtu le kan rilcat a kan pehtu an si. Amah belte nihin ni lawngah campiak si loin nifa zanfa an caah thlacam daithlang hna hlah usih ti hi thawngṭha chung ka vun duh hlan te ah khan ramdang um fanau kong he pehtlai in tawite vun chim tak ka duhmi a si. Cucaah ramdang um fanau cu kan thilrit chawngtu an si ca thengmang te ah nihin ni an ca thlacam ni te ah khat le khat kan thilrit i chawng u sih timi te hi tlangtar in thawngṭha bia hun chim le hun phuan ka duhmi cu a si. Tunai ah Galati cakuat kan relmi cu kan hngalh dih bang mithiang Paul nih a ṭialmi a si. Mithiang Paul nih a ṭial tikah han tinhmi tampi a ngeih lak chungin pakhat a ummi cu Galati peng Khrihfami sinah hin Judaizer kan timi pawl, Judah phungzul pawl, Judah phun a ṭenh ngaimi pawl nih fakpi in an aupimi cu Pathian he kan i rem ṭhan khawh nakhnga ding caah hin Moses nawlbia zulh le cuarpar ten hi a si ti kha cucu cawnpiaknak cu a lut i Khrihfa min sinah fakpin a den ve hna. Cu tikah Paul nih ca kuat a hun ṭial tikah Pathian he kan i remnak thiamcoter kan sinak hi Moses phung zulhnak le cuarpar tennak in a si lo. Zumhnak thawng lawnglawng in a si. Zumhnak thawng lawng in Pathian he kan i rem kho. Zumhnak thawng lawng in thiamcoter kan si tiah Paul nih a zumhnak defense a tuahnak cakuat a si. Cu in cun cu ah a theipar a hun langmi a phi a hun langmi cu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan sinak nun cu kan Khrihfa nun ah a langh ve ding a si ti kha a hung lang i cu Khrihfa nun tampi lak chung in pakhat biapi ngai in a hun ṭialmi cu pakhat le pakhat nan thilrit i chawng u timi hi a si. Nihin ni caan zong ah kan khua caan a har lio a si i hi cakuat hi kanmah ca zongah a biapi ngai ve tiah ka ruat. Kan ca zongah hmual ngeih ngai khawh ding zongin kaa ruahchan. Zeicahtiah kan keh kan or ah ralhrial in ralzam in ummi tampi an um. Kan hnu kan hmai ah bawmhchanh awk thilrit chaan awk minung tampi an um. Hi dirhmun ah kannih Khrihfami kannih zumtu pumpak zong hi midang thilrit chawng khotu kan si ve ding hi a biapi ngaingai. Cucaah cu hi cakuat chungin pathum te hun chim ka duh. A pakhatnak cu Paul nih a ṭial bang pakhat le pakhat nan thilrit i chawng u law cuticun Khrih nawlbia nan zulh a si lai tiah a ti. Midang thilrit chawn cu Khrih nawlbia zulh a si. Midang thilrit chawn kan timi cu Khrih nawl zulh a si. Vawleicung minung ah thilrit a ngei lomi mi zeihmanh kan um lai lo. Kanmah le kan khap tawk in thilrit kan ngei dih i a cheukhat a rit deuh, a cheukhat a zaang deuh in kan um. Cu kan thilrit cu chawngtu an um tikah a zaang tawn. Vawleicung ah hin um a nuamhnak bik hmun hi i pehtlaihnak a ṭhatnak communication a ṭhatnak ah a si. Innchung khua khar zongah nu le fa, pa le fa, nu le va karlak i pehtlaihnak communication kan timi a ṭhat ahcun chungkhar ah a nuam tuk, fale zong an ngam tuk. Sihmanhsehlaw pehtlaihnak a ṭhat lo ahcun fale inn ah an ngam lo. Khrihfabu zongah an um a nuamh biknak le kan i nuamh biknak le kan i lawmh biknak cu i pehtlaihnak a ṭhatnak hmun ah a si. Kan Khrihfabu ah khat le khat kan i pehtlaihnak a ṭhat lo i entainak a um sual a si ahcun cucu Khrihfabu ah a nuam ti lo. I pehtlaihnak ṭhat kan ti tikah pakhat aa telmi cu atu ah kan hun chimmi minung pakhat le pakhat thilrit hun i hngalhpiak kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong hi vawlei ah ca a rak nun lio i caan a rak hman lio thawngṭha a aupi lio ah midang thilrit a chawnmi hna kha amah nunnak hrimhrim ah tampi kan hmuh khawhmi a si. Mi nih zeirel lomi thinghmui in a zawmi zawtnak fahnak nih an nun a ṭemṭawn i a thil a ritmi vialte hna an thilrit a hun chawn hna i a hun damternak hna zong kha tampi kan hmuh. Jesuh Khrih i midang thilrit a chawnmi hi Baibal chungah hin chimrel cawk ding a si lo. Tampi a um. Nihin ni ah kan Khrihfabu zong hi si ve usulaw ti ka duhmi saduhthah pakhat te cu lamkaltu dal 11 chung i Antioch khua Khrihfabu timi te kha a si. Kan hngalh zungzal cang ko lai ti ka ruah tampi ka chim ti lai lo. Stephen lung in an cheh hnu ah zultu pawl cu hmun kip ka kip ah an i ṭhen ṭhek hna. Mi cheukhat cu Phoenicia lei ah a kalmi zong an um. Mi cheukhat cu Cyprus lei ah, mi cheukhat cu Antioch lei ah cuticun an zaam cio hna. Cu ahcun Barnabas te pawl nih Antioch khua ah ralṭha tein Pathian khamhnak thawngṭha, thawhṭhannak thawngṭha an hun phuan tikah zumtu tampi an nun an i thleng. Cu a nun aa thlengmi cu Antioch khua ah khan hmunkhat te ah an hun i pum hna. An hun i pumh hna tikah dal 11 chung i a tanglei kan hun rel a si ahcun cu hmunkhat te aa pummi hna nih cun cu lio caan Judah ram i mangṭam a tlun lio caan ah mangṭam har a tuarmi hna din awk ei awk a ngei lomi hna kha cu zumtu aa pummi hna nih cun Antioch khua Khrihfabu hna nih cun anmah le an ti khawh tawk cio te an thawh i an bawmhchanh hna ti kha Baibal ah fiang tein kan hmuhmi a si. Cuti nun an i hrawmnak, cuti midang thilrit an hun chawnnak nun cu pawngkam minung nih an hmuh tik hna ah hi hna hi Khrihfa tiah Khrih ziltu tiah an rak tinak hna hram kha a si. Vawlei cungah Khrihfa ti bia aa thawknak hi kanmah tein Khrihfa tiah i chim si loin an nunnak in thilrit an i chawnnak le an ṭuannak rian in midang nih an hmuh tik hna aw hi hna hi cu Khrih hnuzultu Khrihfa mi an si ti kha an hmuh hna. Cu bantuk in nihin ni kan khua kan ram harton lio caan zong ah Zion tipil Khrihfabu zong hi a liamcia caan chungah midang thilrit chawngtu nan si i bawmchantu nan si bantuk in hmailei zong ah Antioch khua Khrihfabu bantuk in midang thilrit a chawng i mangṭam ah har a tuarmi hna bawmchantu kan si khawh ding hi a biapi ngaingai ti kha hika zawn ah vun nolh ka duh rihmi a si. Thilrit chawn kan ti tikah minung tampi cu keimah hmanh thilrit ka ngei. Keimah hmanh chawn midang thilrit chawng khotu ding cu ka si lo. Keimah hmanh hi thilrit chaan a haumi ka si tiah minung tampi nih kan ti. Hi ah hin Facebook chung zong ah an ṭial i YouTube chung zong video clip in an chiahmi ca ka relmi pakhat te cu kan hngalh zungzal cang lai tiah ka ruah ko nain hun chim tak ka duh. Bill Gates le a vendor timi Bill Gates le tarinca phawtu pa te kong kha a si. Cucu zei in dah aa thawk ti cun Bill Gates hi Microsoft ngeitu a si bantuk in vawlei cung a rum bik a rak si lio ah media pakhat nih interview an tuah ti si. Bill Gates vawlei cungah ahodah a rum bik tiah a hal tikah a keimah tu lio ah cun ka si ko tiah a ti rua lai tiah an ruah e a ti. Sinain Bill Gates nih keimah ka si a ti lo a ti. Tuanbia pakhat a chimh hna a ti. Voikhat ah degree ka hun lak graduate ka hun tuah ka di degree ka hun lak dih ka te ah hin New York airport ah khual ka va tlawng i cuka cun ka va ṭum ee ti. Cu ahcun tadinca rel ka duh tuk i tadinca zuar pa te nih tadinca a rak zuarmi kha ka hmuh a ti. Rel ka duh nain tin tadinca cu ka hal i a ka pek. Ka tangka ka vun zoh ka zal ka vun zoh tikah cash ka ngeihmi ah a sop a um lo ti. Tadinca cawk khawhnak hnga ding ah a sop ka ngei lo. Amah nih le ka pekmi tangka a ka aan kho ve lo. Cucaah cun ah rel lo in kum ko lai poi lo tiah ka ti. Sihmanhsehlaw cu tadinca zuartu pa te nih cun ah rel na duh tuk a si ahcun rel ko tiah a ka ti i a lak tein cu tadinca zuar in aa cawmmi a si nain tein a lak tein a ka pek ee a ti. Thlathum a rauh hnu ah khual ka va tlawng ṭhan i vui hnihnak ka va phan ṭhan te New York airport cu. Ka va phanh tikah cu bantuk ṭhiamṭhiam hmasa bantuk tein tadinca cu a rak ka zuah ṭhan. Rel ka duh ka hal tangka a sop ka ngei hlei lo. A ka aan kho ve lo i ah nangmah nih rel na duh tuk caah rel ṭhan ko tiah a ka ti ṭhan ṭhiamṭhiam ee a ti. Cu tikah cun caan kum 18 kum 19 a hung liam hnu ah cu mipa pakhat i vui hnih tadin a lak tein a rak ka relter a ka bawmhmi kha ka philh lo i ka va kawl ṭhan ee ti. Thla hnih thla thum ka va hmuh hnu ah cun ka va ton i cu ah cun ka timi cu ah mah hlan vialte Nangmah tadin cazuar in naa cawm lio ah vui hnih khel te na rak ka bawmh caah kan philh hrim lo. Nihin ni ah cu na ka dawtnak te cu cham kan duh i zei thil dah kan tuahpiak khawh lai na duhmi vialte chim law kan tuahpiak lai tiah ka ti. Cu tadin cazuar in aa cawmmi pa nih a ka lehmi cu Bill Gates ka rak in dawtnak hi na ka cham kho lai lo na ka na ka lehrulh kho lai lo a ti. Zeicahti cun nangmah nih cun na rum hnu vawlei cung mirum bik na si hnu lawng ah keimah sifak pa te kha bawmh na ka timh ee a ti. Sihmanhsehlaw kei nih cun ka si a rak fah bik lio caan tadin ca zuar in kaa cawm lio caan ka harsat bik lio caan te ah vui hnih kheng te ka rak in bawmh cang ee cucaah na ka cham kho lai lo ee a ti. Bill Gates nih cu interview ah a timi cu cucaah vawlei cungah a rum bikmi cu keimah Bill Gates ka si lo ee ti. Tarin cazuar pa te kha a si ee. Zeicah ti cun anih cu a si a fak natein a thinlung a rum. Midang thilrit chawn ding ah, midang bawmh ding ah caan ṭha a hngak lo. A si ṭhat caan a hngak lo. Amah le a dirhmun te ah midang a rak bawm chan a ti. Zumtu tampi nihin ni kan dirhmun ah kan pawng kan kam ah thilrit chawn awk tampi an um nain kanmah zong kan harsa ve, kanmah zong zeihlei kan si lo tiah midang bawmh duh loin hnu aa chitmi kan tampi i cun cun midang bawmh khawhnak hnga ding zongah ka ngaih deuh tikah ka bawmh te hna lai, ka si ṭhat deuh tikah ka pekchanh te lai ti hi caan tampi zumtu kan nunnak ah um ṭheo tawn. Cucaah hi ah chim ka duhmi cu midang thilrit chawn dingah hin kan si ṭhat caan hngak hna hlah usih. Atu kan pawngkam te ah kanmah zong thilrit tampi lila kan ngei sihmanhsehlaw kan pawngkam ah thilrit chawn awk ummi an thilrit chawn khawh i zuam hna usih. Cucu Paul bia kan hun i char cun Pathian nawl, Khrih nawl kan zulh a si ti kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah midang thilrit chawn lo cu Khrih nawl bur a si. Ahohmanh mi zeihmanh pa ka si ve tiah i ti ṭung i mah le mah kha sang ngai in i hmu i midang thilrit chawn a duh ṭung lo ahcun amah le amah aa hlen a si ti. Mah le mah i zumh ngai i seichiah ngai na tein pawngkam nih zei rel lomi hi minung tampi kan um ṭheo tawn. Kan Baibal ca chungah Jesuh Khrih nih tahchunhnak bianabia a chimmi chungah mirumpa le Lazaru tonbia cu kan hngalh zungzalmi a si. Tawite lawng ka chim lai. A tak ti cun kei cu mirumpa a sualnak hi ka hmu bak lo. Mirumpa cu vawlei an nun chungah rumnak pek a si. Lazaru cu hma le rung in a khatmi a si a ti. Cu Lazaru nih din ei awk a ngeih lo tikah mirumpa eimi cabawi tang i rawl ṭilṭawt kha a va char tawn i a va ei tawn ee a ti. Cuticun hi ei tawn tikah mirumpa nih fih na nung kal kan fih tuk tiah a ṭhawl lo, a si in a ca lo, a vua lo. Sihmanhsehlaw an nunnak a dongh hnu ah an dirhmun kha kan hngalh dihmi a si. Hika zawn ah mirumpa hi a sualnak kawl u selaw Baibal nih a langhtermi ah ya a sik a cak ṭung lo, zei bia hmanh zong biachia kha zong a chim ṭung lo tiah kan ti men lai. Sihmanhsehlaw hika ah hin a langmi pakhat cu ṭuanvo a si. Mirumpa cu rumter a si. Cu a rumter rumter a sinak cu a pawng ah hma le rung in a khatmi, bawmhchanh a haumi, thilrit chawn a haumi, thilrit chawn dingah caan ṭha on a si. Sihmanhsehlaw a tuah ding, a rian, a ṭuanvo, a ṭuan lonak kha a sualnak ngan bik cu si dawh a si ko. Khrih nawl a burnak cu si dawh a si ko. Hi tahchunhnak kan lak a si ahcun. Cucaah zeidah langhter ka duh kan ti ka ti si ahcun nihin ni ah hin Pathian nih kan Khrihfa nunnak lamthluan chungah ṭuanvo tampi a kan pek. Cu ṭuanvo cu hnu chit in kan um ve sual maw ti hi caan tampi ah ka ruat zungzal. Nihin ni ah nu le va hmanh thilrit aa hmuhpiak ti lomi tampi kan um cang. Nihin ni ah pa le fa, nu le fa hmanh thilrit aa hmuhpiak lomi kan um i keu cu kan thilrit lila zong cu chan aa tim lomi minung tampi kan um cang. Ka ti ṭheo tawn, Laimi ah hin holh kan ngeihmi cu inn ah hin coka kan ngei, ihnak khaan kan ngei, innpi kan ngei. Cucu Mirang nih Mirang ah hin a va fiang deuh ka ti. Kitchen, bedroom le living room ti an ti. Mirang nih living room tiah an timi Laimi nih innpi tiah kan timi hi living room timi cu nunnak caan hmannak, fale he caan hmanṭinak, bia i ruahnak, nun i hrawmnak, hmunkhat te ṭhutṭi i bia i ruahnak kha living room timi cu a si. Laimi nih innpi kan timi cu a si. Nihin ni kan pawngkam kan dirhmun ah hin cu living room kan timi innpi ah cun kan ṭhu thiam ti lo. Bia zong kan i ruah thiam ti lo. Kan fale hna tampi an lennak in an rak ṭin. Innpi ah an ṭhu ti lo. Anmah ihnak khaan ah an lut. Caan an hmang. Nu le pa he biaruahnak zong um kho ti lo. Nu le pa nih ka fanu, ka fapa zei thilrit dah ngeih tiah kan hngal kho ti hna lo. Nihin ni kan chan ah hin kan ram a chiat caah mino tampi sianginn an kai kho lo, rian an tlai kho lo. Cu tikah an thinlung a zaw. Thilrit tampi nihin ni ah hin mino tampi nih ngaih a si. Cu thilrit cu nu le pa nih kan hmuhpiak khawh ti hna lo tikah cu nih cun a kan zawtter chinchin. Cucaah ka chim ṭheo tawn, Mirang in living room an timi hi a sawsawh a si lo. Bia i ruahnak, nun i hrawmnak, thilrit i chawnnak, thlacam ṭinak, thazaang lak ṭinak hmun kha living room a si. Cu zong cu nihin ni nu le pa tampi nih hin fak deuh in kan ruah ding ah ka duh ngaingai. Nu le va karlak ah, pa le fa, nu le fa karlak ah kan thilrit zeidah a si? Cucu kan i chawn khawh ding a biapi ngaingai. Sadu Sanda Singkawng tampi nih cun nan theih lai. Amah cu Hindu biaknak in Khrihfa biaknak ah khamhnak thawngṭha a tinco hnu ah a nun aa thlengmi a si. Amah cu India ram ah missionary saupi a ṭuanmi a si. Cu a ṭuan lio ah a ti. Voikhat cu India ram i Himalayas timi horhlatlang cungah phungki pa he an kai ti si. Phungki pa he an vun kai i cu tikah cun zanlei khuamui a hun panh cuahmah. Cu ahcun horhra tlak a zual, thli a hrang, a kik chin lengmang. Cu an vun panh lio ah khua kan mui sual lai tiah hnawhhnam ngai an vun kai lio ah lamthlang ah mipa pakhat kha a ṭap a hrammi kha an hmuh. Cu tikah Sadu Sana Singh cu a hun diar i a hun bawmh hnik tikah phungki pa nih a timi cu Singh diar hlah khua kan mui sual lai mui hlan ah hin monastery hi phungki cawng hi phungci cawng hi phanh kan hau cucaah cun dir hlah tiah a ti. Cun phungki pa nih a peh rihmi cu hi mi pa lamthlang a rilhnak hi amah le kantaya te a si. Amah feih a kantaya a si. Cucaah cun len ko usih diar hlah tiah a ti phungki pa nih cun a hun kal tak. Sihmanhsehlaw Sanda Singh nih a timi cu Tikhan a si lo. Hi mipa thil a tonmi hi amah kan ṭia, amah kan a si lo a ti. Hi Himalayas tlang cung ka phaknak khi hi mipa bawmhchanh dingah ka Pathian nih a ka thlahmi a si tiah a ti. Cu in cun cu mipa cu a fim a hlawmmi an pahnih te cun an i kup i an kai cuahmah i monastery phak lai te ah khan Horhra nih fiangdok fiangdok lo tein a khuhmi thilri bantuk te kha an hun hmuh. Cu tikah cun horhra cu an vun keu, an vun keu, an vun keu tikah cun cu i horhran cungah a rak thimi cu mi bawmhchanh a duh lomi Buddhist monk pa phungki pa kha a si ee ti. Caan sau nawn a rauh hnu ah a zultu pakhat nih Singh cu bia a hal i vawleicung rian ah hin zei rian dah a har bik tiah bia a hal. Cu tikah Sadu Sanda Singh nih a lehmi cu vawleicung rian vialte lak i rian har bik a simi cu to have no burden to carry a ti. Thilrit phorh awk ngeih lo hi rian vialte lakah rian har bik a si ee ti. Khatlei in kan chim cun thilrit chawnh awk midang thilrit chawn lo thilrit phorh awk ngei lo hihi vawleicung rian vialte lakah rian har bik a si ee ti. Cucaah cun nihin ni ah pahnihnak ah sawm kan duhmi hna cu nu le pa u le nau vialte hna nihin ni kan pawng kan kam ah kan chungkhar ah kan innpa kan chakthlang ah kan hnu kan hmai ah kan Khrihfabu chungah thilrit chawn awk minung tampi an um. Cucu hnu chit in kan um sual lai maw? Kan um sual a si ahcun Farasi kan hluan sual lai. Farasi pawl kha phung ah fel taktakmi mithiang kan si an ti. Judah phung a zul dihmi an si. Sihmanhsehlaw an nun kan zoh tikah midang zeihmanh ah an hei rel lo ning, midang thilrit chawn an i timh lo ning te hna kha tampi chim hau loin kan hngalh cia dihmi a si. Cucaah kan pawng kan kam ah thilrit chawn hau hi ahodah an si? An thilrit kan chawn khawh hna a biapi tuk ti hi a pahnihnak ah sawm kan duh hna cu thilrit chawn duh lo cu Khrih nawlbur a si ti zong hi kan philh lo ding ah a biapi. A pathumnak a donghnak bik ah midang kha tunai phungthluk bia kan rel bantuk tein nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai ti a si. Midang kha an thilrit va chawng hna law na thilrit chawn na si ve lai ti khi kam khat in kan chim a si ahcun chim khawh ding khi a si hnga. Tawinak tein ka hun chim cang ko lai. Thongkhat zariat sawmkua le kum hnih kum ah hin Stanford University ah sianghleiruun a kaimi mino pahnih an um. Cu mino pahnih cu harsa ngai in an kai i school fee pek awk an ngei ti lo. School fee pek awk an ngei ti lo tikah zeitindah school fee pek lo cun kai awk ṭha ti lo. Zeitindah tangka kan kawl lai ti kha bia an i ruah khua an khang i cu ahcun ruahnak ṭha ngai an hun ngeihmi cu hi Stanford University campus chungah hin musical concert timi ringawn tumnak in hmuhsaknak concert kan tuah lai. Cu concert in kan tuah lai i a miat kan hmuhmi hin sianginn kan i kaiter kho lai ti kha an ruah. Cu concert tuah ding ahcun a manager pakhat kha an auh. An tuakter tikah hi concert in hin dollar thong thum nan hmuh khawh lai. Cun hi concert caah piano tum hi thong hnih in nan sawm lai i thong khat nan tang lai. Cu nih cun sianginn an kaiter khawh hna lai ti kha bia a ruah hna. Cuticun an i tim i an i lawm ngai i cu in cun Robert Hoover kan timi le a hawipa te cu concert cu an hun tuah. Cu concert tuah dingah musical concert ahcun piano tumtu dingah Poland ram i pianist tum thiam taktak a simi Paderewski timi kha an hlan. An hlan i cu an concert caah cun dollar thong hnih pek ding a si. Concert cu an hun tuah taktak ciammam cu aw ticket an hun zuar i an ruah ning in a chuak ti lo ai. Thongthum hmuh an i timhmi ah thongkhat le zaruk lawng an hmu. Cu siangngakchia pahnih cu ṭhahnem an kawl i paam chin an tong. Leiba he khua an sa. Cu tikah cun ngaihchia ngai le lungzur ngai in an hmuhmi dihlak te dollar thongkhat le zaruk cu piano tumpiaktu pa Paderewski sinah an va kal tikah thong hnih sa cheuh contract ahcun thong hnih kan in pek lai kan ti nain kan dirhmun cu hitin a si. A dihlak kan hmuhmi thongkhat le zaruk lawng a si caah zei a si zongah hi te hi rak kan cohlang law zali a tangmi te hi cu kan si khawh tikah hi hnu hmailei ah kan in cham te lai tiah an ti. Cu ahcun Paderewski nih a timi hna cu a mino hna nan lungre thei hlah u. Nan hmuhmi thongkhat le zaruk hi nan herhhai ah nan school fee ah pe u law a hleimi tu hi a hlei vawng um sual a si ahcun rak ka pe te ko u. Lungrethei in um hrimhrim hlah u tiah a ti hna ti. Cuin cun cu hna pahnih zong cu siang an kai i dam tein sianginn an i lim ve. Kum caan saupi a ram a rauh hnu ah ralpi pakhatnak vawlei chungah a rak tlung ai. Cu ralpi pakhatnak a hun tlun tikah Poland ram hi fak taktak in ral nih a hun ṭhuat ve hna. Cu tikah cun an ram chung thil tampi a rawk, din awk ei awk an ngei ti lo i minung ting hlei nga tluk hi ṭamhal in mangṭam in an um. Cu lio caan ah cun zeitindah kan um lai tiah an ti i cu lio caan i Poland ram i an prime minister a simi cu hlan i piano tum thiampa Paderewski kha a si. Zei a si zong ah mangṭam in thihnak cun America sinah bawmh kan hal lai tiah ti. America ah bawmhnak US ah bawmhnak ca an hun ṭial. Cu tikah cun cu lio i America i America Food and Relief Administration i ṭuanvo ngeitu bik cu Robert Hoover timi pa kha a rak si. Cakuat a vun hmuh i a min a hmuh bak in a mitthlam a cuangmi cu Stanford University an rak kai lio te kha si. Cucaah a kan bawmhchanh hna lai tiah ti. Cu ṭamhal in ummi Poland ram mangṭam a tuarmi minung ting hlei nga cu fawi te khan an bawmh hna. Cu tikah cun Paderewski cu aa lawm tuk i Robert Hoover cu Paris ah ton a timh i Paris ah a hun ton tikah lawmhnak bia a chim. Cu tikah Ah Robert Hoover nih a timi cu ka cungah hin i lawm hlah law a ti. Nang nih cun na hngal ti lai lo nain kei nih cun ka philh kho lo ee. Stanford kan kai lio i kan harsat lio i na rak kan bawmhmi kha ka philh kho lo ee a ti. Hi nih a langhtermi vawlei tuanbia hi pakhat te kan hmuhmi ah Mi a rak bawmhchanh hna kha an cungin zeihmanh ruahchannak a ngei lo. Anih nih cun a philh hmanh a philh. Sihmanhsehlaw cu a rak bawmhchanhnak nunte cu Poland rampi dihlak mangṭam luattertu ah a rak si. Cucaah phungthluk bia kan hmuh bantuk in Midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Nun na sian a si ahcun na rum lai a ti. Cucaah nihin ni kan pawng kan kam midang thilrit kan chawn tik hna ah an cungin ruahchan ni cu kan ngei lai lo na tein cu kan chawnnak hna thawngin kanmah thilrit lila hi a zaang ve ko lai ti hi nihin ni ah sawm kaan duhmi hna si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu dawtpi nulepa u le nau vialte hna nihin ni kan pawng kan kam ah hin Thilrit chawnh awk tampi an um. Kan ram a har, hartuar kan karh chin zungzal. Hi dirhmun ah kanmah nun kan i zoh a si ahcun mi bawm kho dirhmun ah kan dir lo caan tampi um lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi chungah hin midang bawmh khawhnak caan ṭha hi pek chih lengmang kan si. Midang thilrit chawn dingah hin caan ṭha siṭhet caan timi hi hngak hna hlah u sih. Thilrit chawn cu nihin ni kan tuah dingmi a si. Cu thilrit chawn kan timi cu Galati cakuat in kan chim a si ahcun Khrih nawl kan zulh a si i cu hnu kan i chih i kan nupi le kan va le kan fale thilrit zong chawn kan duh hna lo hnu kan i chit ko a si ahcun Farasi kan hluan lai i cucu Pathian phungbuar Khrih nawl zulh lo kha a si hnga. Cucaah nihin ni kan dirhmun ah ramdang um kan fanau le vialte cu ramchung um har a tuarmi thilrit a kan chawng cu kan rilcat a pehtu kan nun a cawmtu an si. Kannih zong midang thilrit chawng khotu kan si ve ding hi nihin ni thawngṭha nih a kan chimh cawnpiakmi si law a ṭhami cun Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.